Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Ndai bat laban gaw kawa masat nhtoi wa ang ai bat laban mu rai nga ai. Dai majaw, mungkan ting na nawku hpung shagu, Mawa, Philippine, Korean, Japan, America, English, England, Australia mungdan nga, mungdan shagu na Hkristan hpung masha ni gaw, tinang kawa hpe chyeju dum ai hku nna, nawku program hta kawa ni hpe kumhpu kumhpa jaw ai hku na shagrau ai, ramma ni hku na kawa hpe chyeju dum ai majaw, kawa hte seng ai mahkawn ni hte hkawn na shagrau ai, kawa tsawra myit atsawm sha hkam sha ai ma ni nyet mi pri pru hkra kawa mai kaja lam hpe sumru na sakse hkam ai, hpung shara ni mung kawa ni a mai kaja lam hpe ga baw amyu myu jaw na mungga htawn ai, kawa ni grai pyu ai, kawa ni grai myi man pa ai ahkying aten mu rai nga ai. Dai majaw, kashu kasha myit su lu ai kanu kawa ni gaw, dai ni na ahkying aten hta grai pyu ai, kasha myit su lu ai kawa gaw grai pyu ai, jahpawt jau dagraw ai hte, kawa hpe hpung sat da, awa hkam kaja nga ai, ngwi pyaw nga ai, wa ngwi pyaw kabu gara, kawa masat nhtoi rai ga yaw, awa hpe grai tsawra ai, anau ni hpe ndai ahkying aten du hkra baw maka wa majaw, wa hpe grai chyeju dum ai, awa sa galu u ga, grau nna hkam ja u ga, anau ni hpe galoi mung akyu hpyi ya lu u ga, awa hpe grai tsawra ai yaw, wa Karai Kasang shaman ya u ga, nga, kasha ni dai hku tsun ai, chyeju dum ga tsun shaloi, kawa ni grai pyu ai, kasha ni chyeju dum ga tsun ai shaloi, kawa ni a pyu ai lam gaw laklai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai hku re. Kawa ni pyaw nna, nang kasha wa dai hku tsun nna kawa pyaw ai rai yang, kawa ni a shaman ga hkaw mi gaw, shu mashi, shu masha du hkra, shaman chyeju byin ai. Dai majaw, dai ni na asak hkrung lam hta, kawa ni hpe chyeju dum ra ai, n kawp mi nga jang, jahpawt yup rawt ai hte, WhatsApp gaw tinang kawa sumla mara ai, wa hkam ja nga u ga, ngwi pyaw nga u ga, asak galu u ga, nga na i shaman ga tsun ai, n kawp mi Facebook hkan e kawa sumla mara na kawa ni hpe chyeju dum ai lam amyu myu galaw ai, kawa ni hpe chyeju chye dum ai ma ni galoi matsan ai, kawa ni hpe hkungga ai amyu galoi matsan ai, kawa hpe hkungga lara ai kashu kasha ni gaw, gara kaw nga timung sut su nga mu nga mai, gara kaw nga tim asak galu ai chyeju hkam la ai. Dai majaw nang Karai Kasang hpe hkrit hkungga u, Karai Kasang jaw ya kawa hpe tsawra u, shaloi jang nang nga ai ga hta, nang du ai shara hta nang shaman chyeju hkam la na re. Karai Kasang a shaman chyeju gaw, tinang a kawa ni hku na kashu kasha ni hpe lyen shalai ya ai re. Dai majaw, nang kawa naw lu yang, kawa ni hpe chyeju dum u, kawa ni hpe chyeju dum nna hkungga lara jang, nang nga ai shara hta Karai Kasang shaman chyeju hkam la na, nang nga ai shara hta masha law law hpe jaw lu jaw sha lu na, nang nga ai shara hta masha ni hpe karum lu na, nang nga ai shara hta hpyi lu hpyi sha ngu n nga na re. Hpa majaw nga yang, tinang kawa hpe hkungga ai kashu kasha hpe Karai Kasang gaw shaman ya nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Shara hta hpawt yup rawt ai hte hpung sat ai, hpung sat ai shaloi, shara na kanam hpung hta jum ai. Amoi kataw ngu yang, amoi aku hpung sat wa ai nga anu hte shaga ai. Anu awa kataw, dai ni gaw kawa masat nhtoi re majaw, awa hpe hpung sat ai wa, awa hte mung n lu shaga taw nga, awa i, wa i lung ai, wa i gaw yup ai, n yu wa shi ai nga. Taw awa hte hpung shaga mayu wa, wa n yu wa taw nga, aw ma ya wa, wa dai ni yu wa nan ta gaw madung hku hpawng ang ai nga, yau ya, tsun nga yang sha, awa yu wa ra ai, laban jahpawt re majaw yu wa ra ai nga lam jaw, awa hpe shaga ai, awa hpe chyeju dum ai, awa e, wa hpe grai chyeju dum ai yaw, anau ni hpe ndai ten du hkra, baw kaba wa majaw, wa hpe grai chyeju dum ai, wa hpe Karai Kasang grau nna shaman ya u ga yaw ngu shaloi, awa pyi ga n chye shaga mat ai, hpa majaw nga yang, grai kabu ai majaw re. Shara de hku kanu yang kawa hpe chyeju dum ga tsun yang, anu mung grai kabu ai, kanu masat nhtoi mi re, kawa masat nhtoi mi re, shara hku na anu hpe chyeju dum ga tsun yang, anu grai pyaw ai, myit dik ai. Kawa masat nhtoi bai du ai yang mung, kawa masat nhtoi ten du jang e, awa hpe dai hku tsun ai, awa grai kabu ai. Kashu kasha ni chyeju dum ga tsun nna, kanu kawa ni kabu nna shaman ya ai ga hkaw gaw, shu mashi shu masha du hkra, prat mi hte prat mi Karai Kasang shaman chyeju gaw n yawm ai, hkam la ai, masha kaba amyu tai ai chyeju Karai Kasang jaw ai, ngu hpe tsun mayu ai. Kanu yan kawa hpe hkungga lara ai chyeju gaw hpa hte mung galai la n lu ai. Dai majaw, tinang kawa hpe gaw tinang grai hkungga ra ai. Kawa ngu ni a tsawra myit gaw hpa hte mung galai la n lu ai. Mungkan hta e nampat langai Karai Kasang anhte hpe tsawra dik htum ai re, nampat lahkawng tinang hpe shangai shaprat ai bau maka ta kanu yan kawa gaw tinang hpe tsawra ai re ai. Tsawra dik htum ai mung kanu yan kawa re ai. Ga shagawp laika hta chyeju dum ging ai wa hpe chyeju n dum ai hkum nga et, nga na tsun da nga ai. Dai majaw, kanu yan kawa chyeju ngu gaw anhte dum ging dik ai re ai. Kawa chyeju hpe dum ai wa asak hkrun lam Karai Kasang galoi mung n kabai ra ai, Karai Kasang galoi mung shaman ya ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Laklai ai chyeju gaw kanu kawa ni kaw nga ai. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 3, daw kaji 35, kawa gaw kasha wa hpe tsawra wu ai rai nna, yawng mayawng shi a lata hta ap ya nu ai. Kawa gaw kasha wa hpe tsawra wu ai rai nna, yawng mayawng shi a lata hta ap ya nu ai. Kawa Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra ai majaw, nang zawn e yubak ka hpe, ngai zawn e yubak ka hpe, ngai zawn e ngarai hte ging dan mat sai masha hpe, nang zawn e ngarai hte ging dan mat sai masha hpe, Karai Kasang gaw grai tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai Madu Yesu Hkristu langai sha nga ai hpe lahpawt lama n di ai sha, wudang ntsa kaw shalun kau sai. Wudang ntsa hta zingri zingrat hkrum nna, lup makoi hkrum ai, ngarai sa kau ya ai, masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Dai gaw nang ngai yawng a madu awng padang rai nga ai. Dai tsawra myit gaw sumsing lamu na Yehowa Karai Kasang anhte hpe tsawra ai sakse kasha shingtai hpe jaw kau ai re. Dai ni mungkan ga na kanu yan kawa mu, tinang a kasha hpe tsawra ai majaw galaw ai lam mahkra gaw kasha ni a matu re ai. Tinang a kashu kasha ni n lusha na grai hkrit ai. Na wahti, na atung, na tsapa wapa ni nang n lusha na shi hpa zawn n nawn ai n hkrit ai. Tinang a kasha ni n lusha na grai hkrit ai gaw, nang hpe shangai shaprat da ai na kawa re ai. Kawa a chyeju salat mi anhte, salat kahte mi anhte ni chyeju lu htang ai ni n rai ga ai. Dai majaw, dai ni na kawa chyeju hpe nang n mai malap ai. Kawa chyeju hpe anhte ni chyeju shakawn ra ai. Kawa ni gaw, "Aw, hpaji n chye, nye kasha ni hpaji chye mu ga," nga na shakut ya, "Nye kasha ni ngai zawn n byin mu ga," nga na shakut ya ai. Dai gaw kawa tsawra myit rai nga ai. Prat tup pyi n shaw sa na nga na, dawpung hkum hpu kaw makoi kau da ai, ja tawng ni pyi ma jawng sa wa ra sai, ma n lusha na hkrit ai. Dai majaw lungseng ni ja ni dut re ai, jawng ni sa dat ai. Dai gaw Kawa Karai Kasang a tsawra myit anhte hpe jaw ya kawa ni hta, Karai Kasang tsawra myit rawng ai majaw anhte hta galaw ai re ai. Dai majaw kawa ngu ai gaw Karai Kasang jaw ya ai re ai. Dai majaw kawa ni hpe tsawra ra ai. Kawa ni hpe tsawra ai gaw Karai Kasang hpe tsawra ai re ai. Kawa hpe hkungga ai gaw Karai Kasang hpe hkungga ai hte bung nga ai. Hpa majaw nga yang, tinang kawa gaw Karai Kasang jaw ya kawa re ai majaw rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang jaw ya kawa ni hpe anhte ni hkungga ra ai. Kanu kawa tsawra myit ngu gade kaba anhte sakse hkam n ma ai. Sara dum nta du wa sai nga jang, anu galoi mung ngai sha ra ai si shamai ni galaw jaw ai, anga kyi ni sha ra ai, kalang lang wa de anga ni n lu kyi jaw kau dat ai, kalang lang makru shamai ni sara sha ra ai nga jang, anu makru shamai sha shagu i, nye kasha makru shamai sha ra la ai re wa nga na, galoi mung n woi ai, galoi mung dum ai, nga kyi sha shagu ngai hpe dum ai, hpa majaw nga yang, shi a kasha hpe tsawra ai, n woi ai, dai gaw kanu kawa tsawra myit re. Dai ni, tinang a kanu kawa hpe grai hkungga ra, kanu kawa hpe hkungga ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju alak mi hkam la ai law. Ya dai ni anhte kanu kawa ni hpe chyeju dum ra ai, kumhpaw kumhpa jaw ra ai, nkau mi kanu kawa hte lahkawng ning sha lu nga dat ai. Ai, sara ngai a nu awa ni hpe grai dum ai law, rai timung ngai, awa ngu na shaga na awa n nga sai, ndai mungkan kaw n nga sai. Lani mi sha pyi nga mayu ai law. Nayi hkying 3 mi sha pyi nga mayu ai, manit mi sha pyi nga mayu ai, awa ngu shaga mayu ai, rai timung awa n nga sai da. Dai ni nang awa naw lu yang, na awa hpe nang chyeju dum u, tinang a kawa gaw masha ni hte hkum shabung kau, kawa ngu ni gaw amyu myu nga masha ni kawa gaw hpung up sara, tam mada, gumsan magam, sara wun, hpung up sara kaba rai rai na re. Dai ni hpe nang yu nna, tinang kawa gaw tsa ya hkyi ya, yu be na nang, na wa hpe nang hkum shayawn, na wa tsa ya rai timung, yu be rai timung, kani ya rai timung, n kaja rai timung, gun dinghku hpe atsawm n yu rai timung, kawa gaw kawa sha re ai. Tsa ya kawa rai timung, tsa ya kawa kaw shaman chyeju nga ai. Hpa majaw nga yang, kawa aya ngu ai gaw Karai Kasang jaw da re majaw gaw, lu be rai timung, tsa ya rai timung, salik ya rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju kawa ni kaw nga re majaw gaw, kawa ni hpe n mai shayawn ai. Ya nkau mi nga jang, kawa ni hpe grai nyet ai, kawa pyi n zawn nawn ai, kawa masha ni man hta kawa n re hku tsun ai. Dai grai n kaja, Karai Kasang shaman chyeju chyinghka pat ai. Kawa ngu ni gaw ra rawng kawng kya lam ni mu nga na re, tinang ntsa hta hpaji mangan nga hkra n lu shakut ya ai ni mu nga na re ai. Tinang ntsa hta masha ni pra ai zawn, bu hpun sumraw ai lam hta n lu mari ya ai ni mu nga na re ai. Dai ni hpe nang myit dum na, na nu na wa hpe nang hkum myit machyi, mara yawng hkra raw kau ya u. Na nu na wa hpe nang mara n raw ya jang, Karai Kasang mung na mara hpe n raw ya ai. Dai hta n-ga na shaman chyeju mu pat wa nga ai. Chyum laika hta gaw, nang mara n raw yang, sumsing lamu na Karai Kasang mung nang hpe mara n raw ya ai. Nang mungkan ga hta gyit da mada mahkra, Karai Kasang mung sumsing lamu hta gyit da na re ai. Nang na wa hpe mara raw ya jang, Karai Kasang nang hpe mara raw ya na re ai. Nang na wa hpe mara n raw ya jang, shawng lam hta shaman chyeju hkam la na, kachyi pyi hkum myit ya nang nga taw ai lu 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 sha madang kaw na pyi hkrat sum mat wa na re ai. Rai timung, na wa na ntsa hta gade mi n lu galaw ya tim, masha ni nga ai zawn nang hpe n lu madi shadaw ya timung, nang mara raw ya u, awa hpe chyeju dum ai lam tsun u, na wa hpe shakawn u, nang dai hku mara raw ya na, na wa hpe chyeju dum chyeju shakawn, na wa hpe kabu shangun jang, na wa nambat langai galai shai na ra ai. Nambat lahkawng, shawng lam hta na a sha ku hkungga lu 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 sha nga mu nga mai, gumring gumrat ai, asak galu ai chyeju Karai Kasang nang hpe dai shara hta tawn da na re ai. Hpa hkum tsang, dai ni na nu na wa hpe mara hkum shagun, na wa hpe mara hkum shagun, kawa gaw kawa sha re ai. Mungkan ntsa hta mungkan manam tai nga ai ahkying aten hta tinang kawa hpe tsawra ra ai, mara shagun shara nga hkra tinang kawa hpe e tsawra myit madun ra ai. Na wa ndai mungkan ga kaw nna pru mat wa sai kaw nna gaw, kawa ngu gade ahkyak ai ngu hpe nang chye wa na ra ai. Ya kawa n lu sai ni kawa gade ahkyak ai yawng chye ai hkre re, rai timung, kawa ngu ai gaw n nga sai, ndai mungkan ntsa hta e. Gara kaw sa tam timung n nga sai, kawa mari la kat n nga ai, kanu mari la kat ai ngu n nga ai, kahpu kanau mari la ai kat ngu n nga ai, dai majaw gaw, Karai Kasang jaw ya kawa hpe anhte hkungga ra ai. Karai Kasang jaw ya kawa hpe anhte hkungga jang, anhte shaman chyeju lu na re ai. Mara raw ya ai ngu gaw, na a kawa a matu n re, tinang a matu re ai. Na wa hpe nang mara raw ya na, kawng kawng sat san jang, na wa hkyi ya rai timung, tsa ya rai timung pyi, nang Karai Kasang hpe lu jang, na nu na wa ni yawng hkra galai shai wa na re ai. Dai gaw nang ninghtoi sasana ngu ai, na a hkum hta Karai Kasang shang rawng ai a, nang hpe yu nna, asak hkrun lam hpe galai shai, asak hkrun lam hpe yu nna galai shai ai chyeju rai nga ai. Dai majaw nang mara raw ya ra ai. Rai nna me, tinang kanu kawa ni hpe shut tawn da lama ma nga jang tawngban u. Anu e, awa e, ngai wa n myit mada, anu yan wa hpe ga hte shut ai, lagaw lata hte tsun shut ai, shatan ai hku nna shut ai, anu awa ni shangun ai magam bungli hpe ngai n galaw ai hku nna shut ai, ni mara ni nga sai law, ngai hpe mara raw ya rit, ngu nna nang, na nu yan na wa hpe tawngban u. Na nu yan na wa hpe tawngban yang, na nu na wa mung mara n raw ya n nga lu ai. Kanu kawa ni mung e mara raw ya sai kaw nna nang shaman chyeju grai hkam la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai hku re ai. Kanu kawa shaman chyeju n lawm yang, mungkan ntsa hta asak n galu ai. Kanu kawa ni pyi n wa kasha ni jaw jaw wa, hpa majaw yang, kanu kawa shaman chyeju n lawm ai majaw rai nga ai. Kanu kawa shaman chyeju lu la sai, kanu kawa ni akyu hpyi ya, shaman ya sai ma gaw, shaman chyeju lu ai, nga ai ga hta asak galu ai, lu lu sha lu ai, masha ni hpe woi awn lu ai, masha ni hpe lu jaw lu jaw sha ai, dai gaw Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju, kanu kawa kaw na lu la ai chyeju rai nga ai. Dai majaw kanu kawa hpe hkungga sai nga sai kaw na, Karai Kasang kaw na manu mana shaman chyeju lu la ai. Dai majaw, tinang a kawa masat nhtoi du wa yang, kawa hpe lu hkra kumhpa jaw u. Tinang a kanu masat nhtoi du wa yang, kanu hpe kumhpa lu hkra jaw u. Rai yang, Karai Kasang nang hpe shaman ai chyeju jaw na na re. Ya anhte seng htoi awng a, ya tsang 3, oh ya, tsang 3 kaw na shi, kanu yan kawa hpe kumhpa chye jaw sai, dai tsang 5, 2 ning, 3 ning ram masai. Kanu kawa ni gumhpraw 100, 200 shi hpe jaw, shi n jai sha ai. Kanu masat nhtoi du wa sai, kawa masat nhtoi du wa sai yang, shata 2, 3 kaw na muk n mari sha sai. Subu gaw gumhpraw mahkawng hkrai mahkawng da, mahkawng hkrai mahkawng da, shaning shagu 3 ning daram rai sai. Ya, shaning shagu kanu masat nhtoi du wa sai yang, kanu hpe chyehtap ni mari ya, clip na tan ni mari ya, kanu grai pyaw ai, kawa masat nhtoi du wa sai nga jang, kawa hpe bunghkaw ni mari ya ai, lungji zawn re ni mari ya, kawa grai pyaw ai, yu, machyi ya naw law, dai ning tsang 5, 3 ning sai sat tai hku galaw ai, zawdan mung grai byin na lu, kanu kawa ni gumhpraw jaw shang n jai sha, kanu masat nhtoi du wa shagu, kawa masat nhtoi du wa shagu n jai sha, mahkawng tawn da na, kawa ni hpe gumhpraw kumhpa mari ya, kyepdin ni mari ya, labu ni mari ya, kaja kam bu, ma ni mari ya, labu palawng, kanu kawa ni grai kam bu ai, grai kam lang ai, dai hku galaw ya, marang kashu kasha ni shaman chyeju hkam la ai yaw. Ya shara, awa hpe shingkyit zawn re sha mari ya, labu zawn re sha mari ya, hpung zawn re sha mari ya, ting wa grai kabu ai, grai myit dik ai, awa kabu ai, awa myit dik ai hpe mu yang ngai grai myit pyaw ai. Hpa majaw nga yang, tinang hpe bau maga da kawa ni pyaw yang, ngai mung grai myit pyaw ai, ngai mung grai kabu ai. Dai majaw, na a asak hkrun lam hta mung, kanu kawa hpe kabu shangun u, kabu shangun ai rai yang, Karai Kasang shaman ya na re ai. Kanu kawa hpe hkungga yang asak galu na re ai lam, Chyum laika hta tsun da nga ai. Tara Jahprang laika daw kaba 15, daw kaji 6 hta, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai mungdan hta, na a asak galu nna nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, na nu yan nwa hpe hkungga lara di u, da yaw. Nang asak galu u ga, nga mu nga mai lit ga, na a Karai Kasang Yehowa hkang da sai hte maren, na nu yan nwa hpe hkungga lara di u. Na a Karai Kasang Yehowa nang hpe jaw ai ga hta asak galu lit ga, da, nga mu nga mai hkrum u ga, nu yan nwa hpe hkungga lara di u. Dai gaw kanu yan kawa hpe hkungga jang, Karai Kasang tinang hpe shaman ya ai. Kanu kawa ni kaw na shaman chyeju ra yaw, kanu kawa ni kaw na shaman chyeju n lawm yang, hpa galaw tim n lu sha, hpa galaw tim n lu ai. Dai majaw, kanu yan kawa kaw na shaman chyeju ra ai. Hpu langai mi grai matsan ai, hkana galaw shagu n lu sha ai, lengyi mi hkana galaw sai nga sai nga jang, mam dan ten du wa jang, mam n kaja, mam n tai, mam sha bum tawn da ma, nga ni shaw sha kau ya, mam n lu sha. Oh, mam myin wa ai ahkying aten hta mung, nga ni kabye kau ya, wa du ni shang sha kau ya, dai shaning dai hku n byin sai nga sai nga jang, hpang shaning hkana bai galaw, hpang shaning mung ahka tung na hkana ting hka ai sha kau ya, hpa mung n lu sha, matsan mayan rai sha nga na shi myit dum sai. ngu wa e, mayu ga de she yu wa ga, awa hpe shut ai mara ni wa hpyi raw ga, shaman ga wa la ga, nga na, madu wa hpe tsun ai. Shaloi madu wa mi hkrum na, shan nu wa ni yawng hkra yen yu maw wa na, kawa hpe wa tawngban ai, shut ai mara ni tawngban ngut ai hpang e, kawa gaw, "E, ngai kawa, nan nu wa ni hpe mara n raw yang, nye kasha dinghku ni sha matsan ai, nye kasha dinghku ni sha jam jau ai, kai kai hka gawm mi la wa marit," nga na hka gawm mi de gaw kawa mara raw ya ngut ai hpang, akyu hpyi shaman ya, mawng gala ya, dai ni kaw na lu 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 sha nga mu nga mai wa nu ga law. Sinpraw aja tam yang mung hkawn hkra tawn ra, sinna aja tam yang mung hkawn hkra tawn ra e na, lu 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 sha nga mu nga mai, gumring gumrat ai chyeju hkam la wa nu ga law, nga na shaman ya ngut ai hpang hka gawm gawm jaw lu ai. E, dai hku kawa hpe tawngban ngut na, shaman ga mawng gala ga wa lu la ai kaw nna, shan nu wa ni karawt shaw ai dat ai zawn re na, grai ngwi pyaw mat wa ai. Masha ni nga lu ai zawn nga lu ai, masha ni pra lu ai zawn pra lu ai. E, hkana galaw tim dai shaning kaw na gaw ma mung, aw, dang 100 jan jan, dang 100 jan jan, jaw 10 jan jan, jaw 10 jan jan lu sha, shat tam sha ngu n nga sai, n-gu mari sha ngu n nga sai, grai pyaw ai kashu kasha ni mu dai kaw nna, hpaji chye ai ni mu paw pru wa sai. E, dai ni kawa shaman ga grai ahkyen ai, kawa kaw na shaman ga ra ai yaw, shut sai ai kawa hpe tawngban na shaman ga hpyi na u, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re ai. Tinang a kawa hpe hkungga u, tinang kawa hpe hkungga gaw Karai Kasang hpe hkungga ai re ai. Tinang kawa myit pyaw jang, tinang kashu kasha ni shaman chyeju hkam la na re ai. Ya nkau mi kanu kawa hte 10 ning, 20 ning, 30 ning pawng nga ai kanu kawa hpe n chye tsawra ai, shaman chyeju n lu ai yaw, kanu kawa ni hpe n yu ai labu palawng mung n kam hkrut ya, sha shamai mung atsawm n kam galaw jaw, kanam mung n kaja, madu wa mung hpawk hpawk, dai zawn ni kanu hku matsan ai galoi n lu su ai, tinang kasha ni hpe, "Nusha, nusha, sa ra ma nga," dan nga kachyi pyi n na ra ai. Nang na nu yan na wa hpe dai zawn nang n hkungga jang, nang lu da ai kashu kasha ni nang gade tsawra timung, ap pala re, nang na nu yan na wa hpe galaw ai zawn, na a kashu kasha ni mung nang hpe galaw na re ai. Kanu hku langai mi hta shi a kasha grai myit su ai, rai timung, shi a baw tsun a ta nga yang dai ma tsun, "Anu yan a wa gaw, dingnum yan du la hte hpa na n nga ai rai," dai hku tsun ai. A kanu yan kawa gaw, kaji du ni, kawoi du ni n kaja hku hkrai tsun ai. E, anu yan a wa dingnum yan du la hte rau n nga jang, anu yan a wa dingnum yan du la hpe n kaja hku galaw zawn, ngai anu yan a wa hpe galaw na, aw, dai shan lahkawng hkrit mat nna, kanu yan kawa hpe wa htaw la na dum nta hta atsawm agawm bai woi nga, shaloi ma dai mu, hpa n tsun mat ai. Anu yan a wa dingnum du la ni dai hku nga jang, ma grai pyaw ai da. Anu yan a wa hpe mung ngai hkra hkra bau na nga tsun wa. Dai ni nang na anu yan a wa hpe nang agawn sawn galaw u, nang kam ai hku ayai u, nang kam ai hku jahpoi u, nang kam ai hku n kam jang n kam n galaw jaw, kam jang shatan, kam jang jaw sha, n kam jang n jaw sha, nang dai hku galaw, aroi jagoi re u, hpa hkum tsang ya nang grai tsawra ai, na ma tit ma pung ni, dai zawn nang hpe galaw na ra ai. Na nu na wa ni nang hpe grai tsawra na baw maka dat ai sha re, rai timung nang, na nu na wa hpe me n hkungga, na nu na wa hpe me aroi jagoi galaw, dai majaw nang gade tsawra na kashu kasha ni nang hpe galaw na re ai. Dai majaw nang na nu na wa hpe galaw yawng mayawng, na kashu kasha ni nang hpe galaw na re. Rai yang, nang na nu wa hpe n hkru n kaja hku nna nang galaw na i, galaw u, galaw jang na kashu kasha nang hpe bai galaw na re ai. Rai timung, nang na nu na wa hpe atsawm agawm hkungga tsawra nna, myit pyaw pyaw tawn da nna, nang asak hkrung jang, nang lu da kashu kasha ni nang hpe bai hkungga wa na, tsawra wa na re ai. Dai gaw kanu kawa nang hpe jaw ai shaman chyeju re ai. Dai majaw nang kaja ai hku galaw jang, nang kaja ai hku nang chyeju hpe hkam la na re ai. Kawa chyeju ni hpe atsawm agawm myit sumru yu na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe e, ladat mi n-gun jaw sai hku re ai law. Kanu kawa ni hpe n shayawn ai, kanu kawa ni hpe galoi mung kabu shangun ai shayi shadang sha ni rai nga u ga, kanu kawa ni hpe kumhpaw kumhpa jaw u ga, kumhpaw kanu kawa ni hpe kabu shangun yang, kanu kawa ni pyaw yang shaman chyeju hkam la lu ai. Dai ni shara hpe e, kawa masat kumhpa jaw ai shayi sha yan hpe shara grai chyeju dum ai, Karai Kasang grau nna shaman ya ga, shara mung grai kabu ai zawn, shayi sha shan nau mung kabu lu u ga, ngu nna shara akyu hpyi ya ai. Rai yang gaw, Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ladat mi n-gun jaw sai hku re. Mungga na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, kau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.